Ego, ego, ndaramukije bagenzi banje, abakunzi ba Vikasava Official. Ego, ndi iteka rero ryo kongera kubaramutsa, ndabifuriza umugisha, amahoro aho muri, mugira aho muba mererwe neza. Hanyuma nagarutse kubaha ikiganiro kijanye n'uburimyi bw'imyumbati. Murazi neza yuko nama ndi impande yanyu, nama ndi kumwe namwe kugira ngo ndabaganirize, ndabahe ibiganiro bitandukanye na cane cane bijanye n'uburimyi bw'imyumbati. Rero nagomba mbwire aho uri hose, ushobora kumva ururimi rwacu canke utagwumva, ariko ukabona video ugashobora kuyitahura ubonye ama image, ndakubwira ngo ufyonde kuri like, comment and share, kandi ntiwibagire no kugira gute no kwapresiya ibikorwa vyacu. Ego, rero video natanze hariho bamwe bayiravye ariko batashoboye kugira kuri like kugira ngo canke subscribe kugira ngo ikiganiro dutanze came kibashikira iminsi yose. Rero ndasabye mugire subscribe. Ego, mu kibi ni ukuvuga ngo ni ugukanda aho hantu hagize gute hari inzogera, niba uje ngahaye uri mushasha. Hanyuma rero nariko ndababwira ingene rero dushobora kurima imyumbati mu buryo bwa none, mu buryo dushobora kwimbura tukaronka umusaruro. Rero nari ngeze ahantu ho kubabwira ingene dutera imyumbati yacu mu gihe twamaze gutegura ubusizi, tukarima neza tugashikana hasi, hanyuma rero tukazana ibiterwa tukabitera. Rero intambuko ikurikira nariko ndababwira ngo intambuko ikurikira niyo ingene umuntu ashobora kuyibagara. Rero kubagara imyumbati biratandukanye nuko wewe wari usanzwe ubizi, bivanye n'ingene muyirima ngaha iwanyu. Rero kubagara imyumbati uyibagara mu gihe yose yahejeje kunaga. Harya ugenda kuraba imyumbati yose yahejeje kunaga, ibiterwa bitanaze ushobora kubagara uriko ubisubiriza. Niho ushobora kubagara imyumbati. Rero kubagara imyumbati mu buryo bwiza ni uko mu kubagara uraraba neza kiriya giterwa cadugije ubuntuze bwinshi, cadugije imitwe myinshi, ukagenda uragira gute urayikurako, ugasigaza imitwe ibiri canke ugasigaza itatu. Ariko vyiza, sinzi ko mwagiye muraba ama video yiwanje, je nsigaza ibiterwa bibiri, imitwe ibiri, kuko kurya ubona igiterwa c'imyumbati kiduze gifise imitwe myinshi, niko n'ubuzi bw'imyumbati buca buba bwinshi. Hanyuma rero ugasanga imyumbati ntibaye minini canke ntigiyeko neza. Ariko mu gihe uriko urabagara ukagenda urakondora burya buyi bubi ukabukurako, hagasigara nk'imitwe ibiri, ni ukuvuga ngo imyumbati yawe icikura neza, kandi n'imizi igiyeko hajako imizi igereranye, kandi ijako yose imizi yajako imyumbati, kubera nta buntu uzeye nta butwe budakura cane buba buriko burakwega iriya mizi. Rero mu kubagara ugenda urakurako iriya buriya buterwa bubi bubi, buriya buterwa bubi bubi ukabukurako irya mitwe itariyo. Hanyuma kandi kubagara imyumbati, umuntu ashobora kubagara imyumbati incuro zibiri canke zitatu mu mwaka, ariko vyiza umuntu abagara incuro zitatu mu mwaka ahantu hataba urwiri rwinshi. Ubwa mbere urabagara igihe ugize gute, igihe ukuyemwo ibindi biterwa. Hari igihe umuntu ashobora guterana n'ivyema canke agaterana n'ibigori canke n'ibiharage. Rero ivyo bintu, maze ivyo bintu wateranye, ubwa mbere harya bikimera vyose urabibagara. Hejeje kubibagara rero, ibiharage uca ubikuramwo, hama n'ibigori bikavamwo, hama ugahengera irya ntuze vyose vyavuyemwo, ivyo wasizemwo, niho uca ubagara imyumbati yonyene. Rero imyumbati yonyene uyibagaye, uca ugenda ugasubira haheze nk'amezi nk'abiri, ugaca wongera ukabagara. Hanyuma rero haheze nk'andi mezi nk'abiri ukabagara, aho rero imyumbati iba igiye ugira gute kwera. Kandi. Ku kubagara kugira gatatu canke, ego, kugira gatatu, ubagara uyifurira kuko bimaze gushora, bimaze kujako imizi. Rero ico cari icigwa co kubagara. Reka mberageza ngaha, nagaruka nzababwira ingene muca mwongera kubagara canke mukabagara musoroma. Murakoze.